Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün delice şeylere bakacağız. Bir adam doğada karşı neler yapıyor. İşte ben tam onlara bakıyorum. Şimdi siz de bakın. Saldım. Özür dilerim arkadaşlar. Aradılar da.
videoda bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Like de atın arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Bir videoya kadar görüşürüz.